Halo bro, hari ini kita mancing lagi. Sebenarnya ini spot yang sudah biasa, tapi karena potensi ikan besarnya di sini lebih besar, jadi kita sering mancing di sini bro. Umpan yang kita pakai adalah umpan belanak hidup. Tadi saya sudah cari menjala di sekitaran parit-parit ini sampai sana ujung. Oke, saksikan terus ya bro. Bro, goyang-goyang bro. Apakah itu dimakan atau sampah itu? Bekasnya dihajar ikan bro. Ah, lihat. Oh, aduh, ikan apa ini bro? Sayang tidak kena bro. Nah, dihajar. Iya. Oke, kita ganti umpan yang segar. Bekas dihajar ikan nah. Sampai mati ikannya.
Diam-diam ada penghuninya, bro. Oke bro, karena sudah hampir 4 jam kita mancing tapi belum ada yang makan. Hanya tadi sekali makan, tidak tahu ikan apa, ikan misterius, dan cuma dapat 1 ikan kerong-kerong tadi. Oke, waktunya saya bersimpun dan siap-siap untuk pulang.